Ithanda ningathandi kaloku sengenile sefikile kaloku umshumayelo omkhulu ehamba enxibe zompatata zakhe ehambe sityobo busi esithi guqukani litsho kaloku ibhele lavusilanga kolusuku lwanamhlanje sithi wena mntu oqala ufika kulo elikhaya wena mntu othi ndithe xa ndizibhadulela ku-YouTube ndabona le nto ndathi make ndingene nam ndingumntu ozithandele ezi zinto sithi ungalibali to subscribe ungalibali to press la notification ukwenzela ubungabi saphoswa kaloku kuba uyithandile mntundini le nto yalapha kwaBhele upress ushare upress ulike ukwenzela ukubana uYouTube abone ukuba uyathandwa uBhele kwezikona bakhona bamthandayo wena mntu haya ngixolanga le nto kaBhele hambe uyopress unlike kodwa ke la unlike umpress kabini umpress okoqala ngomsindo uphinde umpress okwesibini ungena msindo ukwenzela ukubana nawe ubonakala uba nawe ukhona kuyo le ndawo sizawuqala nge-announcements njengesiqhelo announcement yokuqala ke kaloku bantu abahle njengoba niyazi ukubana kuvuliwe for isikolo bakhona manje bethumela imessage tata uBhele ndibhalisile andikafumani impendulo uzayifumana xa kuvaliwe sawuthi xa sesivalile sibuyele kumntu wonke kuba kaloku le nto mane siphendula 1 ihambe isisokolise sizawuthi ke xa sesiphendula kuye wonke umntu le nto ke yalapha esikolweni ke bantu abahle yilaa nto yakwa-A kuthiwa nipase nonke le nto kuthiwa wonke ozileyo uthathiwe iprocess yoba kubekho ii-forms zii-formalities mntanomhle kuba kaloku kufuna kuvulwe kuvalwe le nto lena noko ifane nezinye izikolo zabantu abadala kwisikolo sabantu abadala kaloku wonke umntu ofikileyo kwi-adult education othi mna ndizofunda umthungo awuzufunwa nto kuthiwa xhopha phaa unikwe inalite enkulu kuqiniseka ubuza kuzihlabahlabe nawe uzokwazi uthi ndifundile apha nam ndinayo imikrwelo to prove sigqithe ke kuyo into yasesikolweni nje basithile uba siyavala nge-month end on the first week of October isikolo siyaqala siyophela nge-end of November. The second ke advert ile kuthumela pha evenkileni ku www.vusilanga.co.za ukwenzela uba kaloku ungabi ngomntu okhala ngezichitho wena ukhala ngezilwane wena mntu othi uleqwa zizinto apha phakathi kwekhaya zikhona into kuthiwa ngokugila umkhondo wena mhlonipheki ndini uthi wena ufuna uhlonitshwa zikhona into kuthiwa ngomhlonipheki njalo zizinto zaphayana ke evenkileni masigqithe ke kwi-advert singene kwindima yanamhlanje. Today is the 19th of September 2020 ngumgqibelo lolasuku esincokola ngalo ngezinto sidize namahlebo. Namhlanje besicinga uba sizawuncokola ngento ebuza ukuba iyeza eli kanti lisebenza njani. Iyeza eli uthi ungaphe enqanxule ngqamakhwe uthakathwe ngumuntu ongaphe eMpumalanga ekutshoneleni omnye athi engaphe empangelweni eNew York athi wechungu umakhulu othile xa sithi makhulu ke we are just nje making it ukwenza bayothuse kuba makhulu bayothusa xa kuthethwa ngabo for a reason esingayazi uba yintoni omakhulu bethu sibathanda. Sithi ke ungapha wena kulokona kude phesheya kuthiwe uleqwa ngumuntu othile ongaphe emacibe ngaselwandle kucentane umbuzo ngokuba indibhaqe njani le nto yalamuntu ndikude kangaka nje. Liyeza ke mntanomhle indlela elisebenza ngayo uthi omnye xa libalise lakhe ibali ndithe xa ndiyemntwini kodwa kusetyenziswe ifoto yam yokhutshelwe emngxunyeni ithini nale nto le foto yam. The point is kusetyenziswa iyeza besizawudiskasa ke ukubana iyeza eli njengoba iligqabi nje ingcambu nje ilixolo nje ingumhlaba nje intsimbi nje iyifoto nje engena weight on its own ithini nalento ukubana umuntu akuthumele isichitho uphela umende ugxothwe emsebenzini ungathandeki besakuncokola loo nto but we just felt ukuthi lento would be deeper than uYouTube yinto efuna siyincokole eklasini because apha sizayithi nje ngaphezulu siyishiya abantu bacinga ba bayibambile kanti abayibambanga. Siyekile ke namhlanje sithetha ngesnefu. Isnefu ke into ethandwayo sekoma sithatha into ethandwayo xa singathathanga liyabe sesithembise ngayo. Isnefu yintoni ke? Isnefu mvangeli
Isnuff is a tobacco licuba, yiloo nto ibhaliwe phaa snuff is tobacco, kude kubhalwe nezanto zibhalwayo ukuthi cigarette causes cancer, is tobacco causes cancer, umntu ayithathe ayifake empumlweni. Icuba eli elisisnuff lisuka kwicuba elingu-original, meaning eli cuba lisisnuff lisuka kwicuba eli litshaywayo, is the same leaf, isuka from a plant. Le plant kuthiwa yi-Nicotiana tubercum from ifemeli ekuthiwa yi-Solanaceae okanye Solanaceae. Iya ngokuba ukhumsha njani, abanye bakhumsha isilungu ngesilungu, ubhela kukhumsha isilungu ngesixhosa, omnye ubesa isilungu sakhe ingathi noko sinesizulu. Sendlela sikhumsha ngazo kaloku bantwana bahle isilungu sifika ngosesilapha kweli lizwe. So eli cuba ke nale family isuka kuyo is a broad family efaka into ekuthiwa ngoma-nightshade. Isuka phi le nto eli cuba senza ngalo isnake isnake. Icuba eli i-origin yalo ilithatha iyolibeka eBrazil, eSouth America. Kuthiwa the records zithi as far back as 7,000 years icuba lalisetyenziswa zii-South Americans. U-7,000 ke mntanomhle, ukuze umve uba une-weight uzawuzixelela uba siphila thina ku-2020 after death, bazawuthi 2020 AD, kanti lona icuba is older than that. It means icuba eli lalikhona engekabikho noChrist, lo close to 5,000 years before Christ. Icuba eli iyinto etshaywayo zii-South Americans. Lathathwa ke licuba laphaphatheka icuba lotshona eEurope, lotshona eAsia, lafika eAfrika, salisebenzisa kuba lisetyenzisiwe nangabanye abantu. Icuba ke mntanomhle licategorizwa into two. Kukho icuba eli ekuthiwa si-smoke tobacco kanye sibe ngo-smoke cigarette, kubekho ezi kuthiwa ngo-smokeless. U-smokeless licuba nalo with the same effect as eliyana, but lona because ungazulitshaya alizuza kwii-lungs, lona licuba elingazuba namsi. Abantu abasecala kwakho may not necessarily be affected leli cuba kuba ulitshaya ngu-smokeless. Apha ke ku-smokeless kulapho sifumana khona isnuff okanye isnuff. U-smokeless ke naye baphinde bamohlule into two. There's dry smokeless, there's wet smokeless. U-dry smokeless ngulona osisnuff, and then u-wet ngulowa bathatha yena ootata phaa elalini, oomakhulu, afakwe emlonyeni, nganoba kuyahlafuna noba kuyamuncwa, and then kutsicwe. Xa kutsicwa funeka uphephe because yakudubula laa nto, itsibe necingo iyokuwela ngapha kwameza, because umakhulu okanye utata omkhulu senendlela yokutsica. Athi omnye xa isenza into phaa ekhaya athi makhe kuzotsicwa. Nalapha ekhaya ndiyabona uba mnandi laa nto kwakutsica. Yiyo ke le kuthiwa ngu-wet smokeless. Lena ke esisnuff ke bantwana bahle, njengoba sisithi is an ordinary tobacco, bathathela gqabi bayalikrashela gqabi industrially. Let me also tell you ukuthi kwezinye iindawo apha eAfrika abasithengi isnuff bayazenzela, because ulima elaa cuba and then ulomise ulikrashe. Xa ugqiba ulikrasha, xa ufuna libe njengela lapha eSouth Africa, ela lapha is coarse compared to ezi zamanye amazwe ufumanisa zona zi-fine. Eli lethu balifaka nekofu mntanomhle, they grind i-coffee beans bayifake phaa, litsho eli lalapha eSouth Africa liqine libe strong. Ndibona uba umntu oqhele lona with, uyayibona xa sowukhombine i-nicotine uyidibanise ne-caffeine, uyayiva ke uba ngumcimbi ostrongo leli ke labantu endibona uba zingedle ze-smoke kanye ze-snuff. Yiyo ke le nto kuthiwa yi-snuff mtsuka Sotho, ibhalwe ntsu kodwa ke iseyiloo nto itshaywayo. Besathetha nge-origin yayo. Now eli cuba ke lisisnuff uzawufumanisa ukubana omnye umntu ize ihambe le nto ibe yinto ezilekese, ibe yinto emnandi le nto, athi naye ndilithandi eliya li-stronger for mna. Let's tell you ukuthi kule nto yokwenziwa kwesnuff i-process is the same.
yenziwa lento esisnefu igqitywe and then kubekho igqithiswa izawubhalwa original ingafakwa kwanto ihambe iyofakwa kwicontainer ebhalwe original, kubekho igqitha ngenye iconveyor belt iyofakwa ezi zinto ezizawuba mhlawumbi kwelinye kuthiwe kufakwe ihani, kwenye kufakwe ipeppermint, kwenye kufakwe imenthol. Loo nto ibukhamfa, loo nto yenza inwe kamnandi. Kubekho efakwa irom, kanti iram nayo uvinwa kamnandi esisnefu, ingaske nawe usifumane. Is the same thing qha ke ngoku ifakwe ezi zinto ezi flavors thile inoke kamnandi. Zizo ke ezo zinto. Before singene ukuthi isnefu esisenzani, masiqale kuqala singene ukuthi isnefu yintoni eyi-side effect yaso, kuba isnefu into exhaphakileyo thina sicinga uba le nto is harmless. Isnefu esi kuba ifakwa le nto ezimpumlweni, kwaba ifaka empumlweni, ihambe le nto iafekthe laa nto ekuthiwa yi-olfactory nerve, ezi nerve ezikwenza ukwazi ukuva ismell. Umntu otye isnefu ixesha elide noba kuyatsha apha endlini akaseva nto because the olfactory nerve is affected. Omnye ke aphele banazo i-cancer, either i-cancer yomqalo okanye i-cancer yalapha ezimpumlweni, because kaloku le nto ine-cancer causing agents. Umzekelo, there is an international agency ekuthiwa yi-International Agency for Research on Cancer, i-AIRC. Le agency discovered ukuthi kwi-cigarette, including isnefu esi, there are 30 cancer causing agents. Yabona ke abantu bakuthi uzawuthi umntu kudala mna ndayitya isnefu, kudala mna ndatshaya, ayikho loo cancer. Asifani kaloku bantu abahle. Some of us imizimba yethu ifana nale kabhele. Ceke umzimba uzawuthatha wena isnefu iinyanga zibe 3 seziqalisa ezi side effect, while omnye ebe ena 60 years etya isnefu, not a single side effect, ayobulawa si-stomach ache, mhlawumbi ayobulawa lidliso, engakhange abe nangxaki yanto ebangwe sisnefu. Wena mntu pregnant kuthiwa if uyasithatha isnefu esi, the major problem usenozala umntana ongu-low birth weight. Uthi komnye usisi xa bencokola naye ngesisnefu njengoba besisiphanda, ndizama umtshekisha uba kudala watya isnefu, ndizama umbuza ke ngosisa isnefu umntana. Uthi ndazala isidudla somntana mna othanda isnefu, nangoku naye utshaya isnefu. Hayibo, lo mntana usanduzala unangaphi? Una-11, usithanda kakubi isnefu, usincancebeleni. So sithi ke le nto esnefu iyayenza low birth weight. Omnye athi hayi noba umntana ungu-low birth weight uright, andifuna isidudla samntana. Kuthi ayenza ke ne-heart problems isnefu, particularly ikhonto ekuthiwa yi-myocardial infarction apha entliziyweni. Kuthi xho ipain, zininzi ke ezaa peyini ke ziba phayana entliziyweni, ooma-pericarditis, uba ndisalibiza kakuhle la gama, ndirusile inabanye benu sebandikrobele. So yayenza ke loo nto ezaa heart problems. Ingapheleli apho ke le nto esisnefu, wena mntu one-BP kuthi uyakwazi uyincedisa le BP yakho uba ingapheli, ube nguloo mntu une-BP unyuke, ugraduate uphele uyoba ne-stroke. Yiyo ke into ke yesnefu ne-side effects zazo zininzi ke, nezinye iindidi ze-cancer ekuthiwa ziyenziwa sesisnefu, nezinye ze-problems. Ukugqitha nje sizongena ukubana sisebenzisela ntoni isnefu. One of the reasons enza uba isnefu esisiyenze i-BP, apha kwisnefu there is high sodium. I-sodium ileyana ke uyifumana phaa kwi-sodium chloride, i-table salt okanye ityiwa. Omnye uzawuthi hayi mna na-BP ityiwa andiyifaki, kanti uyifaka through isnefu. Masiyeke ke loo nto, ayisosizathu esenza ukuba sizisebenzisele isnefu bhele enasizungasebenzisi isnefu ngenxa yakho. Isnefu sisisebenzisela ntoni thina bantu abamnyama, particularly apha emayezeni? Andizoyibala le abantu abatya iznefu phaa. Mhlawumbi mandigqithe ngento ethi kuphando ebesilubona. There were research papers. There's a paper investigating isnefu around Limpopo, and then there was another research yesnefu naso in some private research into apho ke kwafumanisa ukubana the majority yabantu abachaya isnefu phakathi kwe-males and females zii-females. Ndiyabona ii-females yathanda utshaya,
Masigqithe ke size uba isnefu esi sisisebenzisela ntoni. Wonke umuntu osebenzisa amayeza uzawuthi xa ufike esigodlweni ufike sikhona isnefu esomnye xa izawulayita impepho ezawucenga izihlwele zakokwabo asivula isnefu sakhe asithi sasathi bantu abadala nasi isnefu senu. Xa yophahla phaa emanzini, xa yophahla apho kudibana khona indlela, yophahla esidulini, yophahla ehlathini, uyophahla kwezi ndawo siphahla kuzo emiqolombeni, umntu asiphathe isnefu sakokwabo. Abantu abenza iilati isnefu siba khona xa wenza loo minikelo apha phakathi kwezi ndawo. Xa sinentselo sinaloo misebenzi, xa uzawuphakamisa isilawu sekhaya, yonke loo nto uyenzayo isnefu asisishiyi kuba kaloku isnefu sisisebenzisa as one of indlela esinikela ngazo kubantu abadala, abantu abanyangayo ke abanye. Uzawuthi umntu phambi kokuba akuhoye emntundini wasemzini uzawuqale kuqala athathe isnefu sakokwabo asitshaye ukwenzela ukubana itshaneli ivuleleke ezawuza neendaba ezimnandi, iindaba ezimyoli, iindaba ezawukwenza umntu wasemzini athi enguwagrazula, hayi uyabona nanku umntu akhona uthathe esasnifu. Abantu abafembayo ke nabo phambi kokuba akufembe while esekuloo process yokubana esazama ukonektha nehlwele zakwabo uzawuqala athathe isnefu. In a nutshell, isnefu esi in one word sithi sizawusisebenzisa esindlela yokukukonektha nabo bangasekhoyo is one way ke yokusebenzisa isnefu and is the most popular. Engenye ke indlela abantu abasebenzisa ngayo isnefu, wena mntu othi uleqwa ngabantu abadala abafuna ukukusebenzisa, ihambe into yesnefu ibe yiyona ndlela ikuncedayo. We've seen abantu, umntu xa inale headache ufumanisa uba zimbini izinto ezimncedayo. Omnye uzawunceda ukuba atshise impepho, arhogole umsi wempepho. Omnye uzawuncedwa ngokubana atshaye isnefu itsho iphele laa ntloko. We'll differentiate ke phakathi kwalaa mntu une-addiction. Uyedwa lo une-addiction efana nomntu otshayayo. Apha sithetha ngomntu ozawumane evukwa yiloo ntloko, mvuke le ntloko, atshaye isnefu iphele, ithi cwaka intloko, ahlale iveki, iintsuku, inyanga, iphinde izovele. Ibona ke noko this is not i-addiction but indlela nje yabantu abadala abankqonkqoza ngayo abathi bafuna ukukusebenzisa. Yiloo ndlela ke sebenzisa ngayo isnefu to cure that headache. Omnye umntu ngumntu okufuneka ethimlile kuba ebambekile. Zininzi ke izinto ezibamba abantu ke bantu abahle othi xa ufika kumntu onyangayo phambi kokuba akunyanga qala athi khawuthimle apha ufuna ujonga uba ingaba le nto ikungeneyo ikumila kuni. Uthi xa ungakhange uthimle aqonde uba hayi andizukwazi uyinceda le, gqitha. Uba uthimlile athi hayi noko ndizayizama, uzawufumanisa uba ke into enjengoxhuzula zihambe kubantu abanyanga ngolo hlobo. Ukuba le nto ikuxhuzulisayo yinto yomayezeni, ukuba uye wathimla athi hayi ndizawukwazi ukunceda. Ukuba awuthimlanga athi hayi noko le yakhe into ingathi ayifuni mayeza, ifuna isibhedlele, akathakathwanga, ingxaki isebuchotsheni, ifuna amayeza asezikliniki okanye amayeza kagqirha. Enye indlela abantu abasebenzisa ngayo isnefu, which I also used back in time nam ndingekazinto ngamayeza, ndiminxwe endiminxileyo kunzima, uphuphusilwa, uphupha uqonda uba uphantsi kokuxinzela bafuna ukulimaza, uvuka ubilile uqomba kudala ndibaleka. Athi lo tata ndimfowunelayo athi unaso isnefu, mna ewe. Athi thatha isnefu usisasaze, azibize ke ezaa ndawo mandisasaze kuzo. Athi loo nto yinto nje uba uzukwazi ulala uvuke ngomso uze apha uzothatha amayeza. Nyani ke sasa nje wabe ndichazelwe thwiba ubuthongo. Xa ndivuka ekuseni ndilibele noba bendikhe ndaleqwa, ayilibala into yakuloo tata. Nabantu bendileqa ndibona nabo bandilibele, yazovuka sekukudala into yoleqwa. Ndavuka ndabaleka ndaya kuloo tata, basakwazi uphinde ndimfowunele ngoku ndifuna phinde acebise kuba kaloku wayeteze ndiye kuye ndiyorhuma. Njalo ke into yethu siyoyika ukukrhuma. So siso ke isnefu ke so bantu abahle, regardless ke or notwithstanding ezi challenges ezenziwa sisnefu, siyasisebenzisa isnefu kwaye siyasinceda isnefu kwenza ezi zinto. What am I take ke kuyo into yesnefu if you want to know?
Isnafe is a simple tobacco. Simple tobacco yafakwa yonke loo nto ifakiweyo. However, thina sibhilive ukubana esi snafe kuba ibiyinto eyayisetyenziswa ngabantu abadala, siyakwazi ke ngokule nto kwesi snafe siyisebenzise ukukonektha nabo. Ayisosnafe sodwa indlela esikonektha ngayo. Umzekelo, isilawu isilawu yiplanti epha phandle oyibethayo inyuka ugwebu utyola gwebu, kodwa le nto yesi silawu ikuthathe spiritually, ikudibanise nabantu ofuna udibana nabo. Siyayivuma into yokuba isnafe esi. Why ndimane ndisithi snake? Isnafe esi nangona iyinto efikayo, yinto esiadoptileyo sayisebenzisa nazo ezo zihlwele zethu ezaziyisebenzisile, iyasithatha ke iyokusibeka kuloo ndawo esifuna iyokusibeka kuyo. Mininzi ke nayo ke imisebenzi esingakhange siyibale yaso isnafe. Abanye bayiqhumisa le nto esnafe, abanye bayidibanisa namayeza athile le nto esisnafe ibe nalo ibe liyeza, abanye bayidibanise namayeza oqhela, amayeza okwenza into ezininzi. Ngokoli loo nto ke namhlanje besikukrobisa nje kuyo iNicotiana tabacum isnafe. Sithi mayilale ke nayo njengezinye ziye zalala, sizovumbuluka ngenye imini siphethe enye. Ngomvulo ke sizawube siphethe isibabuli. Awunaye ngomnye umcimbi onzima ke isibabuli eyenza izinto ezininzi. Sabe siphethe loo nto ke sisibabuli. Lokho kaloku nje sithi masibulele abasithumileyo, sibulele nani ngendlebe abantu abahle, iyakhula noko le nto kaVusilanga. Siyawabona amanani ayanyuka amanani, nee-views ziyanyuka, we see the reports. Siyabulela ke abantu abahle nani xa niqonda ubana nifuna kuxoxa into ethile, kuba kaloku le channel yethu sonke. uBhele uzawuhamba yena yophanda, wena yitsho nje. Bakhona abazibhalayo ezinye, asilibelanga nto ke mntana omhle. Uba busewusuggestile siyijongile kule list, simane sithatha sithi masijonge le, sijonge size nayo, kuba naso isnafe esibuya qwalasela besiceliwe. Sithi masinquleni ke kwaba bantu basithumileyo, sithi kubo kube xosi kube hele camakho.